Wel heddiw, da ni'n croesawu Bryn Fon ato ni i agoriad swyddogol Radio Cŵl Cefn Coch. Croeso Bryn Fon. Diolch yn fawr. Mae'r rhan fwyaf ohonom yn eich adnabod fel canwr neu actor. Dywedwch ychydig o'ch hanes wrthom. Argan, lle ddechrauwch. Ga i ddechrau ymddiheuro am yn llais i, dwi wedi colli'n llais bore yma. Dwi'n dod o Llanllyfni yn y Ffrynanlla yn Enedigol, ysgol gynradd Llanllyfni, ysgol Dyffryn Anlla. Is i coleg normal Bangor i ddysgu bod yn athro, ond gan fod fi'n gwybod bod yna lot o blant drwg allan yn y byd na nes i benderfynu peidio mynd yn athro. Is i'n was ffarm wedyn i Sir Fôn a gweithio i gwasanaethau cymdeithasol Ynys Môn yn helpu y deillion a plant anfantais. A wedyn dechrau gweithio fel gyrwr a swyddog coeddusrwydd i Cwmni Theatr Cymru. A wedyn gwneud rhyw fath o hen brentisiaeth, hen ffasiwn efo Cwmni Theatr Cymru a dysgu am gefn llwyfan a bod yn reolwr llwyfan. A wedyn yn ara deg dechrau actio. A mi ges i'n big break fel petai yn Steddfod Caerdydd yn 79 pan ges i ran mewn rock opera Dic Penderyn, oherwydd mi o'n i'n canu hefyd ar y pryd. Allan o'r holl rhaglenni teledu da chi wedi actio ynddynt, pa un yw'ch eich ffefryn? Wel, mae'n debyg bod rhaid i fi ddweud come on midfield oherwydd y sylw mae rhywun yn gael yn sgil hynny. Mae rhaid fi ddweud o'n i'n hoff iawn o cymeriad Les Hughes yn Talcan Calad. Gath i ffilmio wrth gwrs rhan fwyaf yn Porthmadog a dipyn o'r gyfres gyntaf yma yn Penrhyn. Allan o'r holl fandiau da chi wedi bod yn aelod ohonynt, pa un yw eich ffefryn a beth yw eich hoff gan? Waw, na gwestiwn. Ond 3 band, ddweud y gwir, dwi wedi bod yn aelod llawn amser yn nhw, sef Crispas, Sobin a'r Smeiliaid a Bryn Fon a'r band dwi'n lle. O Crispas, jyst yn rhyw band hwyl, ddweud y gwir, jyst ffrindiau coleg yn chwarae gwmpas, doedden ni'n cymryd yn hynna'n o ddifri o gwbl. Felly mae'n debyg mae Sobin oedd y band iawn cynta. Mae hoff gan yn amrywio fel arfer mae'r gan da chi'n newid sgwennu ddwytha lle erfa i fi ddweud dwi'n reis hoff o Bardd o Montreal. Beth yw eich hoff ffilm? Ffilm sydd wedi cael ei wneud gen rhywun arall ta ffilm dwi wedi bod yno fo. Ffilm rhywun arall. Mae'n debyg mae One Flew Over the Cuckoo's Nest, efo Jack Nicholson. Pa gymeriad o ffilm fyddech chi'n hoffi ei actio? Swn i'n licio gallu gwneud rhan Travis Bickle yn Taxi Driver. Rhan gath i'n gwneud yn enwog wrth gwrs gen Robert De Niro yn dweud dda, "Are you looking at me? Are you looking at me?" Ydych chi'n hoffi ein stwdio radio yma yn Ysgol Cefn Coch? Wel, yndw, dwi'n meddwl bod hi'n arbennig o dda, a mae'r ffordd ydych chi'n defnyddio'ch offer yn wych. Ydych chi'n meddwl bod chi'n gallu recordio bandiau? Fysa'n iawn fi ddod ar ogeg gyd yma bod chi'n recordio ni'n canu, lle? Beth sydd gennych ar y gweill ar hyn o bryd? Wel, dwi ar daith ar hyn o bryd efo'r drama Come On Midlife. Drama dwi wedi sgwennu a di gyfarwyddo ac yn actio ni hefyd, gwneud bob dim yn hyn. Da ni ar yr wythnos gyntaf, a mae'n mynd reit da. Da ni wedi bod Llangefni neithiwr, a dyna pan bod yn llais i fel hyn. A sio mynd i Pwllheli wan prawn mai, reid o set i fyny. A da ni'n Pwllheli fori hefyd, 2 perfformiad fori. Oherwydd da ni'n gorau gwneud perfformiad ychwanegol yn y prawn, a bod yna gymaint o alw am docynnau. Bryn Fon, diolch i chi am ddod yma i lonsio ein radio a gobeithio cawn ni eich clywed eto ar Radio Cŵl Cefn Coch.